Mister Kong, kuht tuhkuh. Oh, come on. Ahora, focusen al jefe. Marked a location. Esperen un segundo. No disparen. Upac. Inkuh ke nga wacngihnlac. Yan Pharisee. Sahksakihn, nga som nuh ke. Close to 30. Kaya sin sin akolok. Insan. Yeah? Sin sin akolok. Ei, mlom ma fahk ke inge. Ma. Akihlen mwet lof ko pa liye kuht ke me, ke nga wi komtal ke me. Live se piac inge ke. Few lof ko tari. Ei, pa na fahsr 80, 180. Then lohng na lah rini lasr ke wada ke kedi. Na pwacye pa ngan tari. Smoke. What? konful no. Wacngihn mwet kom union na, tari wacngihn. Ma special se but ma tari. My partner. Sorry, guys, sorry. Let me clear out the thing. Sorry guys, ke nga oruh muhta fal uh. Yeah, met ke sukuduk. Good life. Let's just go Kosrae. Met ke sukuduk America, ke sukuduk Kosrae. Oi, ma kofta sifil live. J-Help mo. You want rock and roll? I'll give you rock and roll, man. Elos ke kon soko. Ke se PvP ah. Yes, kayak lut na. Jango random ye. Oasr scope extra sihmlac. Scope na sie. Pa met ang, met ang. Na pa nga uni nga America. Pes na ngia ma. Mwet se inge liki pihsrpihsr muhsahllah. Air scope. Yes, though. Yeah. Imagine like the burr socks on. It's a long thing. Maybe 8 time zone. Nga extra. Ke buy station an. Yang, yang. Ya, ya, wi, wi. Nga fihtac. Tolu na. Go, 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 go. Oasr, oasr.